You cannot tell God you love him Tú no le puedes decir a Dios que tú lo amas and not demonstrate it. y no demostrarlo. Because love does something. Porque el amor hace algo. You can say to God, I love you. Tú le puedes decir a Dios, yo te amo. You could have sang the song with the worship team. Pudiste cantar el canto con el equipo de adoración. But love does something. Pero el amor hace algo. It's more than just words. Es más que palabras. It is a verb. Es un verbo. It is an action. Es una acción. Love El amor is something you show. es algo que demuestras. Love is expressed. El amor es expresado. Love has to do with attention El amor tiene que ver con la atención and affection. y el afecto. Shout with me attention Grita conmigo atención and shout with me affection. y grita conmigo afección. It has to do with your affection Tiene que ver con tu afección and it has to do with your attention. y tiene que ver con tu atención. Love has no reserves, El amor no tiene reservas, no conditions, no condiciones, no demands. no demandas. When you say to God, Cuando tú le dices a Dios, I need you to work in my life yo necesito que tú obres en mi vida and turn around this attack for my good, y que voltees este ataque para mi bien, you must love him first. tú debes de amarlo a él primero. The greatest commandment that we have, El mayor mandamiento que nosotros tenemos love the Lord your God de ama al Señor tu Dios with all your heart, con todo tu corazón, with all your soul, con toda tu alma and with all of your y con toda mind. tu mente. Look what Psalms 1:45-20 says. Mira lo que dice Salmo 145:20. God sticks by all who love him. Siempre estás pendiente de todos los que te aman. Who does he stick by? ¿Con quién se queda cerca? By all who love him. Aquellos que lo aman. But it's all over for those who don't. Pero destruyes a los malvados. So it's over for you when you stop loving him. Así que ya terminó para ti cuando dejas de amarlo. But if you love him, Pero si tú lo amas, he sticks to you. él está al pendiente contigo. No matter what you No face, importa lo que tú enfrentes, he sticks by you. él está al pendiente You're contigo. walking through a desert. Estás caminando por un desierto. If you love him, Si tú lo amas, he sticks by you. él está al pendiente contigo. You're walking through a situation. Estás caminando por una situación. The situation, La situación it doesn't matter. no importa. If I love him, Si yo lo amo, he's sticking by me. él está a mi lado. He watches over our Él lives. cuida de nuestras vidas. But not everybody. Pero no a todos. Because everybody seems to think that God is love. Porque todos piensan que Dios es amor. He is love. Sí es amor. He loves everybody. Él ama a todos. But he's looking for something. Pero él está buscando algo. He's looking for your love Él está buscando tu amor so that he can turn it around for your good. para poderlo voltear a tu bien. So that he can stick with you Para poderse quedar contigo in every situation. en cada situación. So God, Así que Dios, according to Paul, de acuerdo a Pablo, tells us that he turns everything around for the good. nos dice que él voltea todo para bien. Those that have affection towards him. Aquellos que tienen afección para él. Affection is the key. Afección es la clave. Attention is the key. La atención es la clave. Not your words, I love you, God. No tus palabras, te amo, Dios. It's your affection. Es tu afección. Tell me where your affection is. Dime dónde está tu afección. Where is your attention? ¿Dónde está tu atención? And I'll tell you if you really love him. Y te voy a decir si tú realmente lo amas. What does affection mean? ¿Qué significa la afección? It's up on your screen. Take a screenshot. Está en tu pantalla, puedes tomarle foto. Affection means closeness. La afección significa cercanía. So when I say, where's your affection? Así que si te digo, ¿en dónde está tu afección? I am asking you the question. Estoy haciéndote la pregunta. How close are you to God? ¿Qué tan cercano estás a Dios? How attached are you to God? ¿Qué tan apegado estás con Dios? Because affection means attachment, Porque la afección significa apego, friendship. amistad, It means intimacy. significa intimidad. How much intimacy do you have? ¿Qué tanta intimidad tienes? Not surface, No superficie, deep, profundo, until he frees you, hasta que Él te libera, until he came in, hasta que Él entró, until you're weeping and sobbing and your nose got snot. hasta que estés llorando y tengas mocos en tu nariz. It means tenderness. Significa ternura. Are you tender? ¿Eres tierno?
It means warmth. significa calor, It means undivided attention. significa atención completa. So if you pray Así que si tú oras and you're distracted, y estás distraído, your affection is somewhere else. tu afección está en otra parte. Let me suggest to you, Déjate sugiero. that is why Eso es por qué things aren't turning around for your good. las cosas no se están volteando para tu bien. But if you can turn your affection Pero si tú puedes voltear tu afección back to Him de nuevo a Él and say, God, y decirle, Dios, I want my affection to be on you. yo quiero que mi afección esté en ti. I want to be close to you. Yo quiero estar cerca a ti. I want you and me to feel warm together. Yo quiero que tú y yo sintamos calor juntos. It means respect. Significa respeto. It means intimacy. Significa intimidad. It means friendship. Significa amistad. It means closeness. Significa cercanía. So God is coming tonight to tell the people, Así que Dios viene esta noche a decirle al pueblo, do you love me? ¿me amas? Then give me your affection. Entonces dame tu Do afección. you love ¿Me me? amas? Then give me your attention. Entonces dame tu atención. He will protect you Él te va a proteger and turn it all around for the y good. lo va a voltear para todo el bien. He will watch over your children. Él cuidará de tus hijos. He will watch over your marriage. Él cuidará de tu He matrimonio. will stick to your Él inheritance. se va a quedar con tu herencia. He will stick to your calling. Él se apegará a tu llamado. He will stick to your Él purpose. se apegará a tu He propósito. will stick with you Él se quedará contigo until you enter the promised land. hasta que tú entres la tierra prometida. He will walk with you. Él caminará He will contigo. order your steps. Él va a ordenar tus pasos. He will hold you by the Él hand. te detendrá la mano When the attack rises up against you, cuando el ataque viene en contra tuya. He will sing songs of deliverance over you. Él cantará cantos de liberación sobre ti. He will stick with you. Él se quedará contigo. When everybody left you, Cuando todos te dejaron, He will not leave you. Él no te va a He dejar. will not abandon Él you no te va a abandonar. because He sticks with you. Porque Él se queda contigo. Because He's committed to you. Porque Él está comprometido Because He contigo. says, you love me. Porque Él dice, tú me Your amas. affection is towards Tu me. afección es hacia mí. Your undivided attention is towards me. Tu atención completa está hacia mí. That's why Por eso I'm committed to your children. estoy comprometido con tus hijos. I'm committed to your life. Estoy comprometido a tu I'm vida. committed to your marriage. Estoy comprometido a tu I'm committed matrimonio. to your purpose. Estoy comprometido con tu And the propósito. purposes of God will always prevail. Y los propósitos de Dios siempre prevalecerán. No wonder the Bible says, Con razón la Biblia dice, delight yourself in the Lord. deleítate en Jehová. Delight yourself Deleítate in the Lord, en el Señor. and He will give you the desires of your heart. Y Él te dará los deseos de tu corazón. Esto es asunto de amor. This is a thing of love. Esto es asunto de amor. This is a question of love. Porque muchos dicen, te amo, Because many say, I love pero you. tienes la afección en otro lugar. But your affection is somewhere else. Y tienes tu atención en otro lugar. And your attention is in another Y el place. ataque, And the attack ahorita mismo, right now es para tu afección. is for your Y affection. es para tu atención. And it's for your Pero el attention. Señor viene a liberar eso. But the Lord comes to deliver that. You know what the problem is? ¿Sabes lo que es el problema? Instead of loving God, Que en vez de amar a Dios, which love is que el amor viene siendo it's a verb. es un verbo, It's an action. es una acción. You display it Tú lo muestras with affection. con afección. What is affection? ¿Qué es afección? Closeness, Cercanía, intimacy. intimidad. Into me, you see Dentro de mí tú ves warmth. el calor. What else? ¿Qué más? Respect. Respeto. You honor Him. Tú lo honras. Were you here Sunday? ¿Estuviste aquí el domingo? If you left honor, Si tú dejaste el honor, you don't love Him. tú no lo amas. When you love Him, Cuando tú lo amas, you respect Him. tú lo respetas. You respect His Tú presence. respetas su presencia. You respect His word. Tú respetas su palabra. People do the opposite. Las personas hacen lo opuesto. Instead of putting their attention on Him, En vez de poner su atención en Él, they watch over themselves. ellos cuidan de ellos mismos. And your attention is on you. Y tu atención está en ti. I'm going through this. Yo estoy pasando por esto. No wonder it's not turned around for you. Con razón no se ha volteado para ti. You're watching over yourself Estás cuidando de ti mismo and you're failing to love Him. y estás fallando en amarlo a Él. You have your attention on other Tú things tienes tu atención en otras cosas and your love is getting cold y tu amor se está enfriando and your love is getting numb y tu amor se está adormeciendo because your attention porque tu atención is somewhere else. está en otra parte. Let me ask you, Déjate hago esta when you pregunta. read the word, Cuando tú lees la palabra, is there closeness? ¿hay cercanía? Is there God speaking to you ¿Está hablando Dios a ti and you respect His word? y estás respetando su palabra? Do you have full attention? ¿Tienes completa atención? Or do you stop and look at social media while you're looking at the word? ¿O te
detienes a mirar a las redes sociales cuando estás mirando la palabra, when you're praying, cuando estás orando, instead of focusing on Him, en vez de enfocarte en Él, putting Him on the throne, poniéndolo a Él en el trono, your mind's wandering. tu mente está divagando. All my problems. Todos mis problemas. What am I going to do? ¿Qué voy a hacer? God can't turn it around for your good like that. Dios no lo puede voltear para tu bien así. Love Amor has to do with affection tiene que ver con la afección and attention. y atención. Él viene a liberar esto. He comes to deliver this. Oh, I know I'm talking to you. Yo sé que te estoy hablando. And now, Y ahora, when God wants to fill you cuando Dios te quiere llenar and touch you, y tocarte, see, that's why, Nancy. por eso cuando Nancy, Listen, escucha, that's why por eso, it explains. eso explica. If we go into worship, Si entramos en adoración, some will begin to cry right now. algunos van a empezar a llorar ahorita. And then some Y a otros, están bostezando, they're yawning, están cansados. they're tired, Porque tu corazón because your heart está frío. is cold. Your attention Tu atención and your affection y tu afección is somewhere else. está en otra parte. But Pero if you love Him, si tú lo amas, He will turn everything Él va a voltear todo around for the good para bien, for them that love Him. para aquellos que lo aman. Watch this. Mira esto. Doesn't this change your perspective completely? ¿Acaso esto no cambia tu perspectiva completamente? I want Him to turn everything around for the good. Yo quiero que Él voltee todo para bien. And He will do it. Y Él lo va a hacer. Everything Todo will be in your favor. estará a tu favor. Every detail of your life, Cada detalle de tu vida, even the attack, aún el ataque, God will use it Dios lo va a usar to get you closer to purpose. para acercarte al propósito. Nothing Nada will be wasted. va a ser gastado. The loss La pérdida won't be wasted. no va a ser The gastada. family problem El problema familiar won't be wasted. no se gastará. Nothing in your life Nada en tu vida will be wasted. será He desperdiciado. will use it, Él lo va a usar. turn it Lo around va a voltear for your good. para tu bien. Even the things that don't look like they're in your favor. Aún las cosas que no parece que están en tu favor. Even the things that right now they look pretty bad. Ahorita, aún las cosas que ahorita no se miran bien. That pretty bad, Eso que se ve muy He's mal about to turn it around. está por voltearlo. All He's asking of us, Todo lo que nos está pidiendo a nosotros. give me your attention. Dame tu atención. Give me your affection. Dame tu afección. And I promise you, Y te prometo. I promise you, Te prometo. I promise you, Te prometo. lo voy a voltear. I will turn it Y around. va a ser obrado para tu bien. And it will work out for your good. All He's asking Todo lo que está pidiendo is for your love, es por tu amor, your affection, tu afección, your attention. tu atención. Even the bad stuff Aún las cosas malas will be the best stuff. serán las cosas mejores. Even the bad stuff, Aún las cosas malas it was good. fue bueno. It will be like Job. Será como Job. It was good that I was afflicted Fue bueno que fui afligido because I got double. porque recibí doble. It was good Fue bueno that I went through that que yo pasé por eso. because look where I'm at now. Porque mira dónde estoy ahorita. You see, love for Him Tú ves que el amor para Él will supernaturally work all things for your good. obrará sobrenaturalmente para tu bien. Go back to loving Him. Regresa al amarlo. Go back to putting your attention on Him. Regresa a volver a poner tu atención con Go Él. back to putting your affection on Him. Regresa a ponerle tu afección a Él. Look at Joseph. Mira a José. Shout Joseph. Grita José. He had the kind of love Él tenía el tipo de amor that was tough. que It was powerful. era poderoso. He could withstand betrayals, Él podía aguantar traiciones, unjust treatments. el tratamiento injusto. He was humiliated. Él fue humillado. They attempted to murder him. Atentaron matarlo. His brothers. Sus hermanos. And while he's Y screaming, mientras él está gritando, his brothers are laughing. sus hermanos están riendo. Joseph, José, they hated him. a él lo odiaron, His own sus brothers. propios hermanos. Yet Joseph Pero José had so much love of God, tenía tanto amor de Dios, so much love for God. tanto amor de Dios. It says that God would stick to Joseph. Dice que Dios se apegaba con José. Joseph
couldn't find it in his heart to take revenge. José no lo encontraba en su corazón tomar venganza. He had the power to destroy them, Él tenía el poder para destruirlos, but he wouldn't. pero no lo hacía. He would just cry Él nomás lloraba because he loved God. porque él amaba a Dios. And everything, Y everything todo was turning around se estaba volteando in his favor. a su favor. And he kept getting closer. Y se acercaba más. Every attack, Cada ataque, one step closer un paso más cerca to the promise of God. a la promesa de Dios. Every blow, Cada golpe, every betrayal, cada traición, one step closer un paso más to the cerca promise of a God. la promesa de Because Dios. God turned everything around Porque Dios volteó todo for his good, para su bien. because he loved God. Porque él amaba a Dios. Genesis 29, Génesis 29. a man by the name of Jacob Un hombre llamado Jacob loves God. ama a Dios. His uncle Laban betrays him. Su tío Labán lo traiciona. He's supposed to give him his daughter Rachel. Él supuestamente le iba a dar a su hija Raquel. She was beautiful. Ella era hermosa. So Jacob Así que Jacob says, I'm going to work for you, Laban, le dijo, yo voy a trabajar por ti, Labán, 7 years. por 7 años. Don't pay me No me pagues. for 7 years. Por 7 I'm going to años. work for free. Yo voy a trabajar gratis. I just want Rachel. Yo nomás quiero a Raquel. That must be some serious love. Eso debe de ser un amor en serio. And you know what ¿Y happens? sabes lo que sucede? After 7 years, Después de los 7 años, Laban tricks him. Labán le hace una jugada. And what happens? Y lo que pasa He has to work 7 more years. es que tiene que trabajar 7 años And then más. after that, Y después de he eso, don't get Rachel. él no recibe a Raquel. He gets Leah. Le toca Lía. And if you look at her, pobrecita. Y si la miras a ella, poor thing. I had a preaching long ago when I would do youth ministry. Yo tenía Do you una remember? predicación de hace mucho tiempo. I titled it Leah la Fea. Le titulé Lía, the ugly Lía. That's who he got. Esa es la que le tocó. And after all these Y years, después de tantos años, Laban tricked him. Labán le hizo este truco. And you see Jacob's uncle Laban, El tío Labán he ends up getting very rich by Jacob. se hace muy rico con Jacob. And Laban says, Y Labán dice, all right, I'm going to pay you. oh, te voy a pagar. Take all the good sheep, the spotted sheep. Toma todas las borregas que tienen manchas. Those sheep are yours. Esas borregas son tuyas. They're ugly. Están feas. I get the good ones. Yo agarro las buenas. So you know what Jacob does? ¿Y sabes qué es lo que hace Jacob? He takes them. Él las toma. And you know what happens? ¿Y saben lo que sucede? They become the good ones. Ellas se convierten en las buenas. So then Laban says, Así que Labán dice, what's happening? ¿qué es lo que está pasando? Give me the spotted ones. Dame las que tienen manchas You take the good ones. y tú toma las buenas. What does God do? ¿Y qué hace Dios? Flips it around again. Lo voltea de And nuevo. Jacob became so wealthy. Y Jacob se estaba haciendo rico. And he got wives. Y tenía, Pobre el hombre. tenía esposas, poor man. But he got double. Pero él tenía el doble. Because God was turning everything around for him. Porque Dios estaba volteando todo para él. Everything Todo. that Jacob went through. Todo lo que pasó Jacob. Because he loved God. Porque él amó a Dios. In the backstage of your life, Tras de las escenas de tu vida, the sovereignty of God, la soberanía de Dios, even if you can't see it, aunque tú no lo puedas ver, he's working on your marriage. él está trabajando en tu matrimonio. Even if you can't see it, Aunque tú no lo puedas ver, if that's his will. si esa es su voluntad, Even if you can't see it, aunque tú no lo puedas ver, he's working on your children. él está trabajando, obrando en tus hijos. Even if you can't see it, Aunque tú no lo veas, he's working in your life backstage. él está obrando en tu vida detrás las escenas. Even when it doesn't make sense. Aunque no tenga sentido, Even if you don't know how. aunque tú no sepas cómo, But when you love him, pero cuando tú lo amas, you have faith in the one that you love. tú tienes fe en aquel que tú amas. You have problems at home, ¿Tienes problemas en casa? he's working it out. Él lo está obrando. Problems on the job, Problemas en el trabajo, he's working it out. él lo está funcionando. Circumstances that seem impossible, Las circunstancias parecen imposibles, he's working for your good. él lo está obrando para tu It bien. looks impossible, doesn't it? Parece que sea imposible, ¿verdad? Oh, our God is working. Bueno, nuestro Dios está trabajando. Problem with your health, Problema con tu salud, our God is able. nuestro Dios es And our capaz God is working. y Dios está The trabajando. winds are against you, Los vientos están en tu contra, even the winds are in your favor. aún los vientos están en tu
tu favor. Psalm 104 verse 4. Salmo 104, versículo 4. He makes the winds his own messengers. Él hace los vientos sus The mensajeros. flames his servants. Y las llamas, fuego de su servidor. Because when you love God, Porque cuando tú amas a Dios, he will use the attack, Él va a usar el ataque, the betrayal, la traición, the loss, la pérdida, the desert, el desierto, your problem. tu problema. He will use it all. Él lo va a usar He'll todo. use the wind Él va a usar el viento against you. en tu contra. He will use it Él lo va a usar to turn it around para voltearlo in your favor. a tu favor. Lift your hand up Levanta tu and mano declare it y tonight. decláralo esta noche. Lord, Señor, turn it around. voltéalo. Turn it around. Voltéalo. Turn this around Voltea esto in my favor. a mi favor. Turn it around Voltéalo in my favor. a mi favor. Everything, God, Todo Dios. turn it around Voltéalo in my favor. a mi favor. I will go back Yo regresaré to loving you. al amarte. I will go back Yo regresaré to putting my attention on you. en poner mi atención en I ti. will go back Yo regresaré to putting my affection on en you. poner mi afección en Turn ti. it around. Voltéalo. Turn it around. Voltéalo. Turn it around. Voltéalo. Alguien le tiene que profetizar Someone has to prophesy a ese problema. to that problem. Voltéalo. Turn it around. Voltéalo. Turn it around. El ataque. The attack. Voltéalo. Turn it Lo que around. se levantó What rose en against- contra de mí. against me. Voltéalo. Turn it around. Shout. Grita. Everything Todo is in my favor. está a mi favor. The God you serve El Dios que tú sirves has enough power, tiene suficiente poder, suficiente poder to make sure de that asegurarse everything que todo is working for your good. está obrando para tu bien. Look at your life Mira tu vida for 3 minutes. por 3 minutos. Look at your life. Mira tu vida. Has God's hand not been on you? ¿Acaso la mano de Dios no ha estado sobre tu vida? Some of you should have already been in prison, Algunos de ustedes deberían de estar en la prisión. divorced. ¿Divorciados? Some of you should have already gone crazy. Algunos de ustedes se hubieran vuelto locos. Well, maybe you are. Tonight we'll free you. Bueno, a lo mejor sí lo estás, pero esta noche te liberamos. But tell me if God's hand wasn't on you. Pero dime si acaso la mano de Dios no estaba sobre Has ti. God's hand not been on you? ¿Acaso la mano de Dios no ha estado sobre ti? That's why you always maintain a posture of gratitude. Por eso siempre mantienes una postura de gratitud, Because He saved you, porque Él te salvó, helped you, te ayudó, encouraged you, te animó, sustained you, te sostuvo, shook you, te sacudió, pulled you by the ear, te jaló de la oreja, brought you out of bed. te trajo de la cama. God has been with you Dios ha estado and has contigo brought you this far. y te ha traído hasta aquí. So we got to say, Así que tenemos que decir, gracias. some of you haven't said thank you in a long time Algunos de ustedes no han dicho gracias en mucho because your tiempo attention is on the problem. porque tu atención está en el problema. Ay, pero Señor, Oh, but Lord, todo lo que estoy pasando. everything I'm going through. Pero, and the Lord is saying, Y el Señor está that's diciendo, not how you love me. así no es como me amas. You want me to turn it around? ¿Tú quieres que yo lo voltee? The way you love me La manera en que tú me is amas I want you to stop complaining. es de que dejes de quejarte. I want you to stop putting your attention on the problem. Quiero que dejes de poner tu atención en el problema. You're too earthly. Eres muy terrenal. You're too earthly. Eres muy terrenal. You smell like the earth. Hueles a la tierra. But if you come up a little higher Pero si te subes un poquito más and you see it from my y perspective, tú lo ves de mi perspectiva, you will know tú sabrás I'm not done yet. que no he terminado. You're only on chapter 5. Solamente estás en el capítulo 5. You're only on chapter 5. Tú solo estás en el capítulo 5. Todavía no termino contigo. I still have not finished with I you am yet. writing your story. Estoy escribiendo tu historia. I'm writing it. Lo estoy escribiendo. Jeremiah Jeremías, chapter 1 capítulo 1, verse 5. versículo 5. Before I formed you in your womb, Antes de formarte en el vientre, I already knew you. yo ya te conocía. I knew you Yo ya te before conocía. your mother did. Antes de que tu mamá te I conociera. knew you Yo te before conocí. your daddy did. Antes que tu papito. I knew you Yo te conocí. before they hooked up. Antes de que se juntaran. I knew you Yo ya te before they conocía. went on a date. Antes de que salieran en una I cita. knew you. Yo te I conocía. formed you. Yo te formé. I know you. Yo te conozco. I
know you. Yo te conozco. And then he says, and before you were born? Y luego dice, y antes de que nacieras. Before you were born. Antes de que nacieras. Say, before I was born. Di, antes de que yo naciera. He said, I already set you apart. Dijo, yo ya te había apartado. What are you stressing about? ¿De qué te estresas? What are you worried about? ¿De qué te preocupas? He already set you apart. Él ya te había apartado. And then he tells them, Y luego le dice, I appointed you. y te he nombrado. You weren't even born yet, Ni siquiera habías nacido. and he already appointed you. Y luego él ya te había asignado. You're a king. Tú eres un rey. You're a priest. Eres un sacerdote. You're my daughter. Tú eres mi hija. You're my son. Eres mi hijo. Your future, Tu futuro it's already set. ya está puesto. It doesn't matter what happens to you. No importa qué es lo que te sucede. All that other middle stuff, Todo lo del medio it's part of my plan. es parte de mi plan. This frees you. Esto te libera, But you're worried. pero estás preocupado. And that's taking your affection. Y eso está tomando tu afección. He says, before I even fashioned you, Y él dice, antes de que yo te formara, I called you by name. yo te llamé por nombre. Your mama didn't call you. Tu mamá no te llamó. Pero es que mi papá me abandonó. But it's because my dad abandoned me. No, he didn't. No, él no lo hizo. No, he didn't. No lo hizo. He was just the tool Él solamente era una herramienta to get you to the earth. para traerte a la tierra. But your papa in heaven, Pero tu papá en el cielo, he called you, él te llamó, predestined you, te predestinó, fashioned you, él te formó, created you. te creó. It's already done. Ya está hecho. He already wrote it. Él ya lo escribió. The end. Fin. And he's smiling at your life. Y él está sonriendo en tu vida. And all he's asking, Y todo lo que está give pidiendo, me your affection again. dame de nuevo tu afección. Because you haven't read chapter 20. Porque tú no has leído capítulo 20. The story gets good. La historia se pone buena. Tell your neighbor, Dile a tu vecino, vecino, get the popcorn ready. prepara las palomitas. Because my story, Porque mi historia it's getting good. se está poniendo This bueno. is just my middle. Esto solo es el medio. It's just my middle. Solo es lo del It's like when you're medio. watching something Es como si estás viendo algo and you're in the middle of the movie y estás en medio de la and película then somebody already saw the movie y luego alguien más ya vio la and you're película like, oh my, ¿y qué va a pasar? y luego tú nomás Dime. volteas y le dices, tell me what's And going they're to like, happen. I'm not going to tell you. Tell me. Y I'm le going to dicen, ruin the movie for you. no te voy a decir porque te voy a arruinar la película. Please. Por favor. And then they'll tell you, Y luego te dicen, they don't die. no se mueren. And you're like, oh, okay, cool. Y luego estás, bueno, bien. Can I tell you something? ¿Te puedo decir algo? Your life Tu vida ends good. se termina bien. Your future Tu futuro is good. es bueno. Your destiny Tu destino is powerful. es poderoso. Your victory Tu victoria is on its way. está en The camino. Lord El will Señor see to it lo verá. that He will do with you Que Él hará contigo what He already said. lo que Él ya dijo. Alguien grita, hecho está. Someone say, it is done. Alguien dígale al vecino, vecino, Someone tell your neighbor, neighbor, voy a quitar mi atención de ese problema. I'm going to take away the attention from that problem. Porque hecho está. Because it is done. Hecho está. It is done. Hecho está. It is done. Our God can be trusted. Nuestro Dios puede ser Our confiado. God can be trusted. Nuestro Dios puede ser Our confiado. God can be trusted. Nuestro Dios puede ser Our confiado. God can be trusted. Nuestro Dios puede ser Oh confiado. my Jesus. All He's asking for you is your love. Solo te pide tu amor. That's it. Eso es lo único que And what pide. is love? ¿Y qué es amor? It's a verb. Es un verbo. It's affection. Es afección. How's your affection lately? ¿Cómo está tu afección últimamente? How's your attention lately in prayer? ¿Cómo está tu atención últimamente en oración? Ay, qué callados. Oh, so You were quiet. just screaming, church. Estabas gritando, iglesia. You were so excited. Some of you even stood up. Estaban tan emocionados que algunos se pararon. Yeah. Sí. Where's your love? ¿Dónde está tu amor? Where's your love? ¿Dónde está tu amor? Jesus doesn't want to lose you. Jesús no te quiere perder. He's really jealous of you, you know. Él realmente está celoso de ti, ¿sabes? I heard last night. Yo escuché anoche Tell them, diles, I don't want other lovers. yo no quiero otros amantes. I want to be their only lover. Yo quiero ser su único amante.
See, you know you're getting independent Sabes que tú conoces que estás independiente because you're making your own decisions. porque tú estás tomando tus propias And there's decisiones. no warmth anymore. Y ya no hay calor, It's cold. está frío. So when you sing the song, Así que cuando cantas el canto, digno eres tú, Jesús. Ya ni siento. Ayúdeme, por favor, iglesia. help me out, church. Somebody online help me. Alguien en línea, ayúdeme. It's cold. Está frío. Do you feel every word? ¿Tú sientes cada palabra? Que yo soy hombre. It's because I'm a man. A mí me enseñaron no a llorar. They showed me not to cry. Brother, Hermano, they taught you wrong. te enseñaron mal. He's obsessed with you. Él está obsesionado contigo. God is. Dios. Look what it says in 1 Corinthians 16:22. One more scripture. Mira lo que dice 1 Corintios 16:22. Look what it says. Mira lo que If dice. any man love not the Lord Jesus. El que no amare al Señor Jesucristo. Look what it says. Mira lo que dice. Let him be anathema maranatha. Sea anatema, maranata. You know what that means? ¿Sabes lo que dice? Depart, De apartarse, separate, de separarse, withdraw de sacar from the one de aquel that doesn't love God anymore. que no ame a Dios. Ya. Because Maranatha, the Lord is coming. Porque Maranata, el Señor viene. That's harsh. Eso es duro. He's saying, Él está diciendo, get away, aléjate, withdraw, apártate. anematha, Maranata, anematha. anatema, Get away, aléjate, because the Lord is coming. porque viene el Señor. Maranatha. Maranata. They left love. Dejaron el amor. Encuentra el calor. Find the warmth. ¿Quién tiene fuego? Who has fire? Ay, yo voy por el fuego. I'm going for the fire. ¿Quién está encendida? Who is lit? ¿Quién está encendido? Who is on fire? ¿Quién paga el precio? Who's the one that pays ¿Quién the price? sacrifica todavía? Who's still ¿Quién sacrificing? honra a Dios todavía? Who is still honoring God right ¿Quién está en fuego todavía? Who is still on fire? Con ese júntate. With that one, get together with. Invítalo a comer mañana. And invite them out to eat tomorrow. What Jesus tells us, Lo que Jesús nos dice, that if love is not the anchor que si el amor no es el ancla of our relationship with Him, de nuestra relación con Él, then there's something wrong with our heart. entonces hay algo malo con nuestro corazón. Because if love Porque si amor and your affection y tu afección and your attention y tu atención is not anchored no está anclado in that love en ese amor with Him, con Él, then you have become a manipulator. entonces te has convertido en un manipulador. You manipulate the relationship Tú manipulas la relación because love is not the anchor. porque el amor no es el ancla. Affection is not the anchor. La afección no es el ancla. So in prayer, Así que en you oración manipulate. tú manipulas. Señor, Lord, si me contestas, if you answer te me, voy a servir. I will serve you. Stop it. Páralo. You're a manipulator. Eres un manipulador. Lord, Señor, if you change si this, cambias I'll esto, give you my life. te daré mi vida. Stop it. Para. You're a manipulator. Eres un manipulador. Because what He wants Porque lo que Él quiere is your love. es tu amor. Before anything, Antes que todo, when you love Him mientras tú lo amas and you put your affection y pones tu afección and you put your y attention, pones tu atención, He's working while you're sleeping. Él está trabajando mientras tú duermes. Loving Him, El amarlo a Él, no de boca, not by your lips, by your actions. sino por tus acciones. Te amo, Dios. I love you, God. No, No. enséñame tu afección. Show me your affection. Enséñame tu atención cuando Show- estás intimidad con Él. Show me your attention when you're in intimacy with Him. Loving Him El amarlo a Él brings everything to your favor. trae todo a tu favor. Loving Him Amarlo a Él causes Him lo causa a Él to disclose Himself and reveal Himself. para revelarse y enseñarse a Él mismo. When you love Him, Cuando tú lo amas, He reveals Himself. Él se revela. That's why some of you Por eso algunos de ustedes feel Him lo sienten and others don't. y otros no. It is not an issue of God, No es cuestión de Dios, it's an issue of your heart. es una cuestión del corazón.
And when you love him, Y cuando tú lo amas, the presence comes. la presencia And viene. you become a dwelling place. Y tú te conviertes en una habitación. And it leads you to be a habitation Y te lleva a que seas una habitación. to the degree that you have affection towards him. Al grado que tú tengas afección para Él. Show me how much attention you give him. Muéstrame cuánta atención le das. And I'll show you how much presence you really carry. Y te muestro cuánta presencia tú realmente cargas. Show me how your affection is towards him. Muéstrame qué tanto es tu afección hacia Él. And I'll show you how much presence you have. Y te enseño qué tanta presencia tienes. When we don't love him, Cuando no lo amamos, we become numb, nos convertimos adormecidos. numbing behaviors. Comportamientos que adormecen. And we fall asleep Y nos dormimos. and we lose our fire. Y perdemos nuestro fuego. Are you numb? ¿Estás adormecido? ¿Se ha dormido el corazón? Has your heart become numb? Are you still sensitive? ¿O aún sigues sensible? Because your affection is there. Porque tu afección está ahí. And you sing the songs. Y tú cantas los cantos. You are worthy of it all. Digno eres tú, Señor. But he really isn't. Pero realmente no lo And the es. song is cold. Y ese canto está frío. You're numb. Estás adormecido. When you say, Father, Cuando dices, Padre, I love you. te amo. But it's numb. Pero está adormecido. And it's cold. Y está frío. And it's not tender. Y ya no es tierno. The Ephesus church was like that. La iglesia en Éfeso estaba así. He said, I know your deeds. Dijo, yo conozco tus obras. You've been a good church. Tú has sido una iglesia buena. Hey, Ephesus, Oye, Éfeso, you guys got a good doctrine. ustedes tienen buena doctrina. Hey, Ephesus, Oye, Efesios, you can really detect faults. tú realmente puedes detectar a los falsos. Hey, Ephesus, Oye, Éfeso, you guys are like Navy SEALs. ustedes son como esos Navy SEALs. Wow. You persevered. Tú perseveras. And then Jesus says, Y luego Jesús dice, but I have this against you. pero tengo esto en contra de ti, You left your love. que dejaste tu amor. That tells me something. Eso me dice algo. You could have doctrine. Tú puedes tener doctrina. You could still have persevered and still be here. Aún puedes tener perseverancia y estar aquí. Ay, yo no soy como los que se fueron. Oh, I'm not like the ones that left. But that doesn't mean you love him. Pero eso no significa que tú lo amas. So did Ephesus. Así también Éfeso. Jesus said, Jesús dijo, you left me. tú me dejaste. And Jesus is saying, Y Jesús está diciendo, if you don't love me, si tú no me amas, then everything you do, entonces todo lo que all your haces, businesses, todos tus negocios, all the money you're making, todo el dinero que estás haciendo, it's worthless. no vale nada, Because you don't love me. porque tú no me amas. And I end with this. Y termino con esto. Mary of Bethany, María de Betania, she's at the feet of Jesus. ella está a los pies de Jesús. She broke the alabaster jar. Ella rompió el frasco de alabastro. Everybody's criticizing her. Y todos la están criticando. You know what she's doing? ¿Y sabes lo que ella está haciendo? She's at the feet of Jesus. Ella está a los pies de Jesús. And she's rubbing Y ella está ungiendo her perfume su perfume, that cost her about a year's worth. que le costó lo de un año. I don't know what she did to get it, Yo no sé qué es lo que hizo ella para conseguirlo, but it cost her. pero le costó. And she looks at Jesus Y ella mira a Jesús. and she has eyes for only him. Y ella solo tiene ojos para él. Look at her attention. Mira su atención. He has her attention. Él tiene su atención. And the Pharisees Y los fariseos and that whole y house, toda esa casa they were criticizing her. la estaban criticando. Oh, look at her. Oh, mírala. She should sell that perfume Ella debería de vender ese perfume and give it to the poor. y dárselo a los pobres. And then Jesus said, Y luego Jesús dijo, do you not know what she's doing? ¿no sabes lo que está haciendo ella? Look at her attention. Mira su atención. She's not on the criticism. Ella no está criticando. She's not on the problem. Ella no está en el problema. She has eyes Ella, for only me. ella solo tiene ojos para mí. Her heart Su corazón is only for me. solamente es para mí. Her attention Su is atención only for me. solamente es para mí. So God brought me here Así que Dios me trajo aquí to deliver you, para to liberarte, deliver you para liberarte from your de affections tus afecciones and from your attentions. y de tu atención. And tonight, Y esta noche, that could be broken eso puede ser in the quebrado next 5 en los minutes. siguientes 5 I don't have time to minutos. beg you. No tengo tiempo para I rogarte. just want to know something. Yo solo quiero saber If this was for you, que si esto era para ti, this altar is open este altar está so that you can abierto say to God, para que tú le digas a it's Dios, open now, está abierto ya, so that you can tell para God, que tú le puedas decir a my Dios, affections mis afectos have been distorted. han estado distorsionados, My attention mi atención has not been on you. no ha estado en ti, I am very distracted, he estado muy distraído and I can win a lot of money, y yo puedo lograr
conseguir mucho dinero and I could be successful. y puedo ser exitoso. But if I don't have love for him, Pero si yo no tengo amor para it's él, all worthless. no vale nada. And there's some areas in my life. Y hay algunas áreas de mi vida. You're here tonight, Tú estás aquí esta and noche you need God to turn it around for your good. y tú necesitas que Dios lo voltee para tu bien. And tonight's a good night Y esta noche, buena noche, for you to turn it around. para que tú lo voltees, Father, Padre, over their lives, sobre sus vidas. tonight's a good night Esta noche es buena noche. as they give you back Mientras ellos te regresan and come back to attention y regresan a la atención and leave their distracted ways. y dejan sus maneras distraídas And they leave their affections on other things. y ellos dejan sus atenciones en otras Ooh, cosas. God's gonna fill. Dios va a llenar. Ooh, God's gonna fill. Dios va a llenar. Lo puedo sentir. I can feel El it. que se desahoga. The one that lets it out. Stop being distracted in prayer. Deja de ser distraído en oración. Stop putting your attention on the problem. Deja de poner tu atención en el It problema. is not your problem. No es tu problema. It's God's. Es el problema de Dios. He just wants your love. Él solo quiere tu amor. What would happen ¿Qué pasaría if tonight si esta noche you began to give him tú empiezas a darle your love, tu amor, all of your affection, todo tu afección, all of your attention, toda tu atención and you didn't wait y no te esperas till somebody put words in your mouth, para que alguien ponga palabras en tu boca and you didn't wait y no te esperas to begin to worship him, para empezar a adorarlo a Él, but that you would just fall at his feet pero si nomás te caes a sus pies and say, y Jesus, dices, Jesús, I've been off. yo he estado mal, I recognize yo reconozco I don't love you. que yo no te amo I'm numb. y yo estoy adormecido And when I say y cuando digo I love you, te amo or when I sing songs, o cuando canto cánticos it's cold. están fríos And I'm y sorry perdóname because I recognize, porque yo reconozco like the Ephesus así church, como la iglesia de Éfeso there's a new love hay un amor that's nuevo being poured out. que está siendo derramado. It's a love fire, Es un amor en fuego and it's purifying, y está purificando and it's deep. y es profundo. And I Y recognize, yo reconozco, like Ephesus, así como los efesios, I may still be here, quizá todavía esté aquí, I may still have persevered, quizá haya perseverado, but my love is cold. pero mi amor está dormido. I don't love you frío. like I should No te amo como debería, because you don't have my affection. porque tú no tienes mi afección, You don't have my attention. tú no tienes mi atención. I have withheld things from you, He guardado cosas de ti and I have other lovers. y tengo otros amantes. My problem is my lover. Mi problema es mi amante. My problem Mi problema is my idol es mi ídolo, because I think about it a lot. porque pienso en eso mucho. But tonight, Pero esta I noche choose yo to escojo repent. de I arrepentirme. choose Yo to escojo go back de to a regresar fire al and to a fuego love y al amor once again una vez and más begin to burn for y him volver a arder por like I él once used to. como antes lo I want to hacía. burn for him. Yo quiero arder I por want to él. love on him. Quiero amarlo a All él. he's asking of Que me todo lo que me está is pidiendo my attention, es mi atención, my affection, mi afección, and he will work it out for my good. y él obrará para mi bien. I don't have to worry. No tengo que I don't have preocupar, to no stress. tengo que I estresar. can leave the problem Puedo dejar el problema at the feet of Jesus. a los pies de Jesús. I don't have to be afraid. No tengo que tener I don't temor. have to be scared No tengo que tener temor. because my God Porque mi Dios is turning it around. lo está He's volteando. turning it around. Lo está volteando. Everything I face, Todo lo que enfrento, everything I go through, todo lo que yo He's pase, turning it Él around. lo está volteando. All you want Todo lo que is quieres my affection. es mi All afección. you want Todo lo que is quieres my attention. es mi atención. No distraction. No My distracciones. undivided attention. Mi atención completa. No more thoughts No más that are pensamientos que divided. están divididos. No more thoughts No más that are pensamientos que divided. están divididos. No more thoughts No más of pensamientos unbelief. de la incredulidad. No more thoughts No más of pensamientos doubt. de duda. No more thoughts No más pensamientos of unbelief. de incredulidad. No more thoughts No más of pensamientos fear. del temor. I give you Yo te doy my undivided mi atención attention. completa. That's all you want. Es todo lo que You quieres. didn't die No moriste so that I can give you para que yo te diera half of my heart. la mitad de mi corazón. You died Tú moriste and you came for
moriste para mí, to give you all of me, para darte yo all todo, of me, todo de mí, all of me, todo de mí, all of me, todo de all of mí, me, todo de all of mí, me, todo de mí, all my mind, toda mi mente, all my heart, todo mi all corazón, my soul, toda mi alma, all my soul, toda mi alma, all my mind, toda mi mente, all my heart, todo mi corazón, all of me, todo de mí, all of me, todo de mí. I give you Te doy all my love, todo mi amor, all my love, todo mi my amor, love todo mi is amor for you, es para ti. it's for you, mi amor es para ti, mi amor es para ti, mi amor es para ti, el amor es para ti. Jesus, God, I feel it. Lo siento bien fuerte. Ay, Dios mío, hay algo que va a entrar. Siento un fuego. I feel the fire of His love. Siento el fuego de su amor. I feel fire. I feel fire. Worship team, I feel fire. Siento fuego. El fuego consumido que viene. El amor que viene. El amor. El amor. Oh, desesperado. It's a love. A new love. A new love. A new love. A new love. You can have all of me. All of me. All of me. You can have all of me. All of me. All of me. You can have all of me. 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 The fire of His love. El fuego de su amor. Está aquí. Está aquí. It's here. Let it consume you. Que te consuma el amor. All of me. All of me. All of me. Todo. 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 Mi atención en ti. All my attention is on you. It's on you. It's on you. It's on you. Oh my love. Oh my love. Oh my love. It's for you. Oh my love. It feels overwhelming. Se siente. Oh Dios mío. Oh yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, rote. Oh, el Señor viene a quemar de nuevo a la tierra. There's a new love. Hay un nuevo amor. And it's not the first love. No es el primer amor. It's more intense. Es más intenso. Viene
He's here. He's here. He's here. He'll turn it around. Lo va a voltear para bien. He'll turn it. He'll turn it. He'll turn it. Just give him your love. Oh, he'll turn it. Él lo va a voltear para tu bien. Solo ámalo. Solo ámalo. Dale tu atención. Dale tu afección. Él lo está volteando. Él obra para bien. Oh, Jesus. Oh, I love you. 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 Stop crying. Stop crying about your problem. Oh, let the tears roll down. A tear of love. Una lágrima de amor. Oh, I love you. I love you. I love you. Yeah. Te amo, te amo, te amo. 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 Cristo te amo, te amo, te No, dile, amo. dile a su rostro. Tell him face to face. I love you. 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 Jesus, I love you. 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 Oh, Te amo. Te amo. Te amo. Te amo. Te amo. Te amo. Te amo con todo el corazón. Te amo. Te amo. Te amo con todo el corazón. Te amo, te amo, te amo con todo el corazón. Te amo, te amo, te amo con todo el corazón. Te amo, te amo, te amo con todo mi corazón. Te amo, te amo,
Exprésalo, exprésalo, exprésalo. Dile te amo. Estoy enamorada de ti más que mi propia vida. I'm in love with you more than my own life. I love you, I love you, I love you. I feel hearts are getting soft again. Los corazones se están poniendo más blanditos. Look at him. Yeah. He just wants your heart. Él solo quiere tu corazón. And he'll turn it around. Y yo lo vuelvo a voltear. Yeah. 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 Oh, you're beautiful. Eres hermoso. You're so beautiful. Eres tan hermoso. Beautiful. Eres hermoso. Somebody needs to thank him. Alguien tiene que darle gracias. No. It's a gratitude. Es un He's agradecimiento kept you. que Él te ha You should have mantenido. been taken out. Te hubieran sacado, You're still here. pero sigues aquí. Thank you. Gracias. Thank you. Gracias. Thank you. Gracias. When I could have lost my mind, Cuando pude haber perdido mi mente, you were with me. tú estabas conmigo. Oh God, in the difficulty, La dificultad, you were with me. tú estabas You conmigo. held me. Tú me mantuviste. You kept Me me. guardaste. You sang over me. Tú cantaste sobre mí. Thank you. Gracias. Thank you. Gracias. No more complaining. I just want to say thank you. No más quejas, solo quiero darte Thank you. gracias. Thank you. Thank you. Thank you. Gracias, gracias. Yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy gracias, yo te doy gracias porque me amas con todo tu amor. Yo te doy Thank you, Jesus. Jesus, thank you. Jesús, gracias. Promise him Prométele that after tonight, que después de esta noche, affection, en la aflicción, tear down your idols, vas a derrumbar tus ídolos, lovers, amantes, even yourself. aún ti mismo. Tear it down Derrúmbalos so his presence can come. para que su presencia pueda venir. No more idolatry. No más idolatría, No more committing adultery. no más cometiendo adulterio. You cheated on him. Tú le fuiste infiel. He wants all of you. Él quiere todo de ti, All of you. todo de ti.